uyabala kuye uyabona uThixo. Indeed, I have seen the biza dibonile ukuhlupheka kwabantwana babo asimhlabelele ezinsizini zethu. Iso lakhe liyabona. Ndifuna ebusuku uphuma understand ukuthi sikhonza uThixo obonayo. Ngihlutshwa kubona. That's why I calm down, because I have seen the best. Ndibonile ukuhlukunyezwa kwakho. Yiyo lento behlile. Ngiyahlutshwa kubona. Jehova uyabona. Andazi ba sesiphi isimo obhekene naso, but the point number one engishiyayo kule ndawo uphume uyazi ukuthi Jehova uyabona. Indeed, I have seen the desert. Praise the Lord. Praise the Lord. The book of Job chapter 24 or chapter 24. I do funda kwenu. I do apala if nencwadi. Book of Job chapter 24 verse 1. For his eyes are upon the ways of men. He see all his going. Amehlo akhe aphezu kwendlela zabantu. Ikharekha kaThixo uJehova uyasesha. Usearcha zonke indlela. Asikho isimo esisithele kuyo. Nothing hidden from God. He see everywhere. Akazange wangabona. If you are sinning, yes, uThixo uyabona. If usisoni, yes, uThixo uyabona. Okapataria toshakapa. Nikapaya hatakash. Uyabona. Uyabona uThixo. Sikhonza uThixo obonayo. Khonza uThixo obonayo. Yeshizwe wazisi. Ndinyakaziswe kubona. Ndinyakaziswe ngamehlo wami. Kule meko ndidonswe ngamehlo wami. In the book of Isaiah, unto Israel, the nation is like the drop of water in the bucket. Nothing hidden from God. Uma kuthiwa ihlabathi linjengeqabaza lamanzi. Welkalele mfundisi wami. Emehlweni kaThixo ihlabathi linjengeqabaza lamanzi ase-Emerald. Sisekhona. We are all together. Silapha sonke. uThixo ihlabathi linje. Do you see this? Yonke lento i-transparent. When ufaka noma i-coin, noma lihlalutshwa, noma lingaciba lisithele, kodwa liyabonakala emehlweni akho. Sema kate This is the nature of God.
uNkulunkulu obonayo. This is the point number 1. Yehliswe kubona kwakho. Siqhaqha le verse. Siqhaqha le verse. Qhaqha le verse bese siyahamba. The Lord said, I have indeed seen the mercy of my people in Egypt, and then when they come, kamani bakama kuyo komnyuma wesibili. Number 2, I have heard them crying out because of their slave drive. This is the point number 2. Point number 1, I have seen. Point number 2, I have heard. Uthixo ofayo. Uthixo obonayo. Number 2, uthixo ofayo. I have heard the cry of my people. Tisivile isikhalo sabantwana bam. Yenye yezinto siphuma nento ethi uthixo 1 uyabona, 2 uyeva. Ithi incwadi kaIsaya xa ithatha chapter 59 verse 59 uthi indlebe yami ayikho kude ukuba inganifi, kodwa izenzo zenu ziyabusithelisa ubuso bami. Ngakho uthixo always ready for ukuva ukukhala, especially when you repent. Singahlala phansi. Fundisa. uNkulunkulu uyeva, especially when you repent, when uguquka. Uthi uJohn uYona masimbeke njalo chapter 2. Uthi in the belly of the fish I cry upon the Lord and hear my prayer. Ezibilini zetshati ndiyenda khala kuThixo ndabe ndidinga uncedo. And then wadiva why uThixo emva uJohn, because uJohn qale waguquka. When uzofunda chapter 1 John ukwindlela ebheka wamthomithi na wamthena bitheni bhele Nineve, bhele Talashish, yeah, uthunya Nineve, bhele Talashish, but has beqhubeka behamba bebheka eTarshish. Lethi iBhayibheli kwabakho isivunguvungu kwabakho isivunguvungu endleleni. Lethi iBhayibheli kwenziwa amaqashiso ukuba why kungabheki. Now lethi iBhayibheli iqashiso hesiba kusenza umqashiso laphuma noJohn. Babe sebuza uJohn ukuthi uluhlobo lomuntu usukaphi, ya yonke lento babuza yona. Watsho uJohn wathi manje yebhere ndiyamoyika uThixo. Yonke lento yenzekileyo apha yenzeke xala ngiphoseni elwandle. Kusho John yebo uyaguquka. Ufuna uve when you call upon the Lord ube uguqukile. Ufuna ukuguquka ubiza kuThixo kumenza uThixo amanele. iBhayibheli lithi uThixo akasiva isikhungo okanye umthandazo wezoni. Na uthaba disivile isikhalo sabantwana babo. Has uJohn ephoswe elwandle after eguqukile. iBhayibheli waginywa inhlanzi ngenhlahla, waginywa inhlanzi eguqukile ehlambulukile, and esenhlanzini embilini liuthi ndakhala kuThixo. One people. Uyabona, especially when you read uthi umhlobo onjengoJesu akakho
ke. Oh, Jesus. Point number 3. Point number 3. Point number 1. I have indeed seen the misery. Point number 2. I have heard them cry out because of their slave. Point number 3. And I am concerned about suffering. I am concerned. I hear them, I see them, now I'm concerned. Concerned, uthanda ukuthi ndiworry or yeah, yes, yeah. I have concerned. Ndibakhathalele. Yeah. Ndibonile, ndivile, now ndibakhathalele. Ngeshiswe kubakhathalele. Character kaThixo zintathu ezimenze uThixo wehla eHoreb. Weshiswa kubona siphuma nento uThixo uyabona. Weshiswa kukufa siphuma nento uThixo uyenza. Weshiswa kukukhathalela siphuma nento ethi uThixo uyabakhathalela bakhe. Uthixo uyabakhathalela bakhe. Whatever imeko ngokujongene nayo kodwa ndikushiya nento ethi uThixo uyabakhathalela. Point number 4 bese ndiyathandaza. Point number 4 bese ndiyakhuleka. Now let me read. So I have come down to rescue them. So I have come down because Bonile, Tivile, Danagekela. So I have come down to rescue them. So the figure of Fontini was Shamula. I went to get Exodus. Yamakuba from Peter. The master ways to let him in. Hallelujah. Yamakuba Peter was a wizard. What color he Exodus? Let him put to go. No harm to what color you have. Hallelujah. But when a session, what do you think of semenza ngayo? When uNkulunkulu esehla, heza abantwana bakhe bekhala eEgypt, wayokwehla eHoreb. Kukhala abantu eEgypt, but washiya eEgypt wayaphi? Horeb, wayehla endodeni. Wayehla phi? Because umuntu uhlangulwa ngantoni? Ngomntu. Uthi Moses, ivile ke ukhala kwabantwana bam. Now yeshile. Enye yezinto ezibasingabathunywa when sithunywa sidinga ukwehla kukaThixo. Kuze sikwazi ukuhlangula abantu, akwazi ukuhlangula abantu uThixo ngahlanga. Asikwazi ukuhlangula isizwe esibulalekayo uThixo engahlanga. Ngamanye amagama uthi xa sithi nehlile, hlala phansi lo, hlala but abantwana bangu, hlala phansi ntona. Ngamanye amagama xa sithi nehlile uthi Moses. Oyeki uba ngumuntu. Kodwa uThixo uqobo. Ngamanye amagama uthi Moses, nehlile apha kuwe. Yehlephi? Moses nehlile apha kuwe. When usiya kubo, uzoya sengenguwe kodwa songuThixo. Zonke izinto zenzayo ziyabe sisenziwa nguThixo. When ufika kubo, uzofika unguThixo. Nase ndafika ngosisuku kwenze njani namhlanje? When uMoses esuka esiya kubo, noma iBhayibheli ngithanda le nto uThixo because uthi iBhayibheli wayesoyika uMoses. Wathi uThixo, okay makuzo Aaron, uAaron uzoba ngumlomo, uzothetha wena, kodwa wena uzoba nguThixo. When uMoses esiya eyobakhulula, uya engubani? Uya enguThixo because uThixo wehlile.
ukukhululeka kwabantu. Thixo hlaka sidinga ukwehlelo kuThixo so that we can able to deliver abantu kwiibhayindishi zobumnyama. Asikwazi ukubakhulula uThixo. Yasuka siphakame sibe ngenyawo. Phuma nento ethi esinzi zilizethu iliso liyabona ulungile Thixo ebusuku thembekile Nkosi akekho nje nawe. Izolo ibinguwe namhlanje nguwe. Sibonga ukuthetha kwakho ebusuku kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bantu bakho Nkosi abanye bangene belimele kule ndawo, abanye bangena belahla ithemba. Kodwa ebusuku nje uzosicela ukuthi uyabona, ebusuku uzosicela ukuthi uyeva, ebusuku uzosicela ukuthi uyakhathala. Baba wethu namandla onke siyabulela ebusuku. Lonke udumo silunikeza wena, lonke udumo silubuyisela